Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ April ha pa 22 nyi, chi peuˬ ngaˇ nyi suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka naˉ 4 maˬ te leh, ka naˉ 4 te leh 9 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hoˉ awˬ naˬ hk'a peu-eˬ Saˍmo-eˍlaˆ chehˇ taˍ kuiˬ Raˍmaˆ venˇ lo hpawnˬ laˬ leh, Nyi loˬ, nawˬ lehˬ mawˇ la peuˬ leh, nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ te ve hk'e le maˇ te. Chi htaꞈ pa taw, awˬ nu ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve jawˇmawˇ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ htawˇ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ ca laˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui jawˇmawˇ lawˬ ve htaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ nyi ma maˇ cawˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ hk'a k'oˆ laˇ ve tawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ na yuˬ leh te piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ maˇ g'a k'awꞈ uˉ peunˍ tuˬ yawˇ ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la piˇ ve teˇ nyi htaꞈ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ, yawˇ hui ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ngaˬ htaꞈ te laˇ ve hk'e, chi beuꞈ nawˬ htaꞈ htawˇ oˇ hk'e te laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ, chi htaꞈ pa taw, chi beuꞈ yawˇ hui k'oˆ ve hk'e na yuˬ leh te piˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui jawˇmawˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ, jawˇmawˇ oˇ ve yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ ve awˬ lawn yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hto maˍ piˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'o, taˇ kiˬ taˇ mawˇ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ paˇ lo maꞈ kaꞈ cehˬ naˉ, maˇ kuˬ cehˬ kaꞈ k'oˆ ve, maꞈ kaꞈ cehˬ k'oˆ iˉ shiˍ teˇ ceuˬ uiˍ a laˇ k'o, le caˇ hpehꞈ maˇ caˇ hpehꞈ ve shiˍ hpehꞈ tuˬ laꞈ naw te nyiˇ nyi ve yoˬ. Hk'e te nyiˇ nyi pa taw leh, teˇ nyi yaˇ ehˉ hpehꞈ pa taw, teˇ nyi nyiˇ nyi pa taw, awˬ shiˍ laꞈ shiˍ k'oˆ hk'a, awˬ shiˍ hk'oˆ laꞈ shiˍ k'oˆ hk'a hk'a biˇ k'ai ve, caˇ hpehꞈ la ve htaˇ gaˬ k'o, yawˇ chi awˬ shiˍ chi laꞈ shiˍ k'oˆ hk'a hk'a biˇ hpehꞈ la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ heh sheˍ, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ caˇ gaˇ-oˬ ve, maˇ heh gaˬ leh nuˇ-eˬ maˇ te laˇ k'o, geuꞈ maˇ g'aˇ ve pa taw g'a nyiˇ nyi ve. Chi pa taw awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve ngaˬ hui kiˬ ve mawˇ ve k'o teˇ ceuˬ chi maˇ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui g'a henˇ jaw ve a poˍ ehˉ kaꞈ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ laˇ. Chaw teˇ g'aˇ geh lo taˇ awˍ lonˉ teˇ hkeh cawˬ ve, teˇ nyi k'o shi teˇ u teˇ u u laˇ ve, teˇ nyi teˇ u teˇ u laˇ ve pa taw yawˇ law maˇ taˍ. Oˇ peˍ hpeꞈ k'o hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ dawˇ leh, oˇ peˍ hpeꞈ hk'oˆ a nyi leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ law tehꞈ k'oˆ ve, kiˬ maˇ hpehꞈ ve mawˇ maˇ hpehꞈ teˇ hpaˍ k'o maˇ kiˬ maˇ mawˇ tuˬ, yawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ law taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ tuˬ ve ka tiꞈ maˇ biˇ la sheˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ ve kaꞈ maˇ biˇ la sheˍ k'o, ngaˬ hui maˇ g'a kiˬ maˇ g'a mawˇ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ law yuˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve maˇ g'a hk'a g'a te yuˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ law leh awˬ yanˇ gaˬ la ve htaꞈ law yuˬ tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 te leh 3, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 15 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ pehꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ g'a tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ g'a cawˬ ve naˉ, yaˇ g'a cawˬ la tuˬ yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ yaˇ maˇ cawˬ. Law ve yoˬ. 15 hk'awꞈ hk'a gaˬ law maˇ g'a ve pa taw awˬ leh meuˇ yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ dawˇ ti ma hk'aw htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw e htaˇ shiˍ veu laˇ ve awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ htaꞈ heuˆ leh, heuˆ tcuh leh oˇ kaˬ lo yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ la tuˬ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve lehˬ nawˬ yaˇ maˇ heˆ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, yawˇ htaꞈ piˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve ka tiꞈ chi yawˇ awˬ hk'oˆ maˇ heˆ. Nawˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve ceh g'a hpehꞈ ve, nawˬ leh Saˍraˆ awˬ hk'aw lo ceh g'a hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, hk'awꞈ nawˉ yawˇ kiˬ leh mawˇ leh, yawˇ ve yaˇ hpehꞈ, yawˇ ve yaˇ yoˬ naˉ, yawˇ ve yaˇ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ Saˍraˆ geh maˇ heˆ ve pa taw, Iˉsaˍmeˍlaˆ htaꞈ cuˇ leh yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve hk'e yaꞈ nyi kaꞈ, Aˍraˆ chaw ceuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ lehˬ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve maˇ cawˇ maˇ daꞈ ve chi hpehꞈ la chehˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ maˇ law tehꞈ a shu yawˇ hk'aw ca te yuˬ a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha piˇ ve awˬ yanˇ maˇ biˇ shiˍ ceh k'o, taˇ kiˬ taˇ mawˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh Yaˍkoˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 13, 23 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 25 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Reˍbehˇkaˍ ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ nyiˇ g'aˇ hu a ve, maˇ cawˇ daꞈ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ a ve, awˬ viˉ paˍ chi awˬ nyi paˍ ve awˬ ceˬ g'a te tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ paˍ chi awˬ Iˉsawˇ, awˬ nyi paˍ chi awˬ Yaˍkoˆ. K'o Yaˍkoˆ chi awˬ viˉ paˍ ve aˉ yanˇ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ paˍ aꞈ kehˉ uiˍ ve mvuh ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ a ve cawˬ a ve kaꞈ, Yawˇ tehꞈ k'awꞈ paw leh k'awꞈ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ htaꞈ te Yaˍkoˆ chi awˬ viˉ paˍ geh, awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ g'a tuˬ ve htaꞈ nawˆ nyiˉ, nawˆ nyiˉ, nawˆ shiˍ teˇ hkehˇ te leh pa yuˬ ve teˇ hpaˍ te ve. K'o, awˬ e Reˍbeˆhkaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, Yaˍkoˆ htaꞈ G'uiˬsha, Yaˍkoˆ htaꞈ, Yaˍkoˆ chi yawˇ ve awˬ pa geh lo ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ pa Iˉcaˆ chi Iˉsawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ-a tehꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ Yaˍkoˆ htaꞈ k'awꞈ heˍ leh awˬ pa geh awˬ bon k'awꞈ lawˬ yuˬ tcuh ve. G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw teˇ naꞈ k'oˆ-a ve yoˬ. Awˬ nyi paˍ lehˬ awˬ viˉ paˍ aꞈ kehˉ uiˍ tuˬ yoˬ k'oˆ-a ve kaꞈ, Reˍbeˆhkaˍ kaꞈ maˇ na, maˇ na ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te Yaˍkoˆ htaꞈ awˬ viˉ paˍ Iˉsawˇ hk'e le te leh awˬ pa geh awˬ shinˉ heˍ yuˬ ve yoˬ. G'a kaꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ suh law hk'a te yawˇ haꞈ jaˇ ve yaˇ htaꞈ yawˇ maˇ mawˬ, g'a hpaˇ daꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi hk'e te tuˬ loˍ laˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ, awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˆ nyiˉ teˇ hkehˇ te leh awˬ viˉ paˍ aˉ yaˇ pa yuˬ tuˬ loˍ laˇ. Yaˍkoˆ awˬ viˉ paˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ pa heˍ tuˬ loˍ laˇ. Maˇ loˍ, G'uiˬsha gu-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui chi hk'e te yuˬ ve pa taw, Yaˍkoˆ kaꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ, yawˇ yaˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ heˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ k'oˆ-a ve hk'e k'oˆ-a ve hk'e awˬ yanˇ gaˬ k'o biˇ la tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kiˍ leh moˇ leh maˇ g'a te yuˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ tehꞈ nyi ma teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ yoˬ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui jawˇmawˇ lawˬ ve awˬ lawn hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'ai taˍ ve 1 Saˍmo liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 4 te leh 9 awˬ hk'aw lo, Saˍmo-laˆ mawˇ law ve pa taw nawˬ ve yaˇ kaꞈ nawˬ hk'e le maˇ te laˇ g'a ve pa taw, jawˇmawˇ hpehꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh lawˬ htaˇ, Saˍmo-laˆ hpehꞈ bawˬ jaˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ leh G'uiˬsha kaꞈ te piˇ-a. Yawˇ hui nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ mehˆ ngaˬ kaꞈ chiˇ baˬ chehˇ ve, yawˇ k'oˆ laˇ hk'e te piˇ-a k'oˆ leh te piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ te piˇ leh k'awꞈ ca ve naˉ, jawˇmawˇ k'awꞈ ca htaˇ a shu htaꞈ ca le k'o, Beˍyaˍmenˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Kiˇshaˆ yaˇ paˍ Sawˉluꞈ htaꞈ ca ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ te tuˬ ve chi, Beˍyaˍmenˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Yuˇdaꞈ ve awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, Yaˍkoˆ yawˇ yaˇ 12 g'aˇ htaꞈ bon naꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 49 maˬ ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ geh lo uˉ peunˍ tuˬ ve juˇ fuiˍ taˍ cawˬ leh, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a uˉ peunˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh laꞈ shawˍ yuˬ laˬ leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ boˆ chehˇ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ jawˇmawˇ k'oˆ ve chi, Beˍyaˍmenˍ geh maˇ heˆ, Yuˇdaꞈ geh cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, cawˬ kaˬ lo yawˇ hui a Beˍyaˍmenˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve Kiˇshaˆ ve yaˇ Sawˉluꞈ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh ve yoˬ. Ca pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Sawˉluꞈ chi jawˇmawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ dawˇ law ve hk'e le maˇ heˆ ve htaꞈ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi a Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ jawˇmawˇ maˇ piˇ sheˍ ve le. Ready maˇ hpehꞈ sheˍ naˉ, hk'a leh gu a ve, hk'a leh hehˇ ve, hk'a leh hk'a biˇ hk'a ceꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ. Jawˇmawˇ heuˆ yaˇ maˇ gaˬ sheˍ, jawˇmawˇ te yaˇ maˇ gaˬ sheˍ. Chi pa taw taˇ kiˍ taˇ mvuhˇ, maˇ kiˍ maˇ mvuhˇ tuˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ kaꞈ yawˇ hui maˇ g'a maˇ cuˇ, ha pehꞈ laˇ ha pehꞈ laˇ k'oˆ ve pa taw, kiˍ kiˍ mvuhˇ mvuhˇ te yuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha gu a ve awˬ hk'aˇ maˇ loꞈ e leh, Beˍyaˍmenˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ca leuˆ tai ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e te pa taw Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Jawˇmawˇ te tcuh ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha ka tiꞈ te ve, G'uiˬsha k'oˆ a ve Yuˇdaꞈ ve awˬ hk'eun maˇ heˆ ve pa taw, yawˇ maw maw jawˇmawˇ te maˇ g'a. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ maꞈ bawˆ ve kaꞈ maˇ ceuˬ. Hpiˇliˇtiˆ maꞈ poˍ lonˉ ca bawˆ la ve kaꞈ yawˇ maˇ bawˆ g'a. K'o shu geh ca bawˆ e ve htaˇ yawˇ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ maˇ shawˍ lawˇ hehˇ g'a naˉ. Yawˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaw e te leh kawˆ jaˇ ve pa taw, Saˍmo-eˍlaˆ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ ca tuˉ tanˇ ve hk'e teˇ hpaˍ yawˇ te ve. K'o G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na. K'o, mawˉ te ve faˍ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ cuˇ leh k'awꞈ na nyi ve, G'uiˬsha maˇ cuˇ cuˇ te leh le. Suh-oˬ ve Saˍmo-eˍlaˆ k'awꞈ kuˬ tawˆ leh k'awꞈ na nyi ve teˇ hpaˍ te ve chi pa taw, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ. Jawˇmawˇ te tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve kaꞈ, maˇ g'a maˇ cuˇ te lawˬ ve pa taw, Sawˉluꞈ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve chi a hk'aˬ mo maˇ yeˬ. Yawˇ awˬ hk'eun ceh leh taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yuˇdaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ lehˬ, Yuˇdaꞈ ve laꞈ sheh hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ tanˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e hk'a gaˬ uˉ peunˍ ve juˇ fuiˍ taˍ leh, Yuˇdaꞈ ve awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ k'oˆ a ve hk'e le awˬ meuˇ meuˇ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'o ngaˬ hui maˇ kiˍ maˇ mvuhˇ leh maˇ ca te kawˇ keu tuˬ loˍ ve yoˬ. Kiˍ leh mvuhˇ leh ca kawˇ keu a k'o kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ la puiˉ k'o oˇ ve chaw G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ pa taw luˬ k'ai ve law. G'uiˬsha awˬ yanˇ tiˍ taˍ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'o, taˇ kiˍ taˇ mvuhˇ k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi a shu yawˇ awˬ to k'awꞈ chaꞈ nyi, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve pa taw maˇ hpehꞈ la sheˍ ve aˬ htoꞈ ma le. Nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ cawˬ sheˍ ve laˇ. Maˇ heˆ k'o nawˬ ve kanˉ te ve chi uiˍ la mvuh la tuˬ maˇ uiˍ maˇ mvuh la sheˍ laˇ hk'aˬ ma coˇ caˇ kaꞈ. Maˇ heˆ k'o nawˬ aˉ yaˇ taˇ tuˬ dawˇ a ve aˉ yaˇ maˇ taˆ sheˍ ve laˇ. Nawˬ kanˉ te kuiˬ hk'aw nawˬ dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la sheˍ ve laˇ. G'uiˬsha tiˍ a ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve pa taw maˇ hpehꞈ la sheˍ ve k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ taˇ kawˇ te, taˇ kawˇ te. kaoˇ te k'o maˇ hpehꞈ. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ G'uiˬsha yaˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ piˇ laˇ k'oˆ a ve kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ law ve pa taw, haˍ kuiˬ lonˉ yawˇ te keu taˍ g'a taˍ ve le, Iˉsaˍmeˍlaˆ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ tawˆ la ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Yaˍkoˆ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ viˉ paˍ aꞈ kehˉ uiˍ tcuh tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ a ve kaꞈ, yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ te yuˬ ve pa taw, suh lo hk'a te heˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve g'a mawˬ ve hk'e le. Iˉsaˆ chaw kaꞈ jawˇmawˇ piˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha ka tiꞈ te ve cawˬ a ve kaꞈ, yawˇ hui kiˬ kiˬ mvuhˇ mvuhˇ te lawˬ ve pa taw, jawˇmawˇ ve Sawˉluꞈ ve yehˬ k'a htaꞈ k'awꞈ leuˆ leh yehˬ k'a hk'aw dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ hpehꞈ la piˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ka tiꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ law k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Taˇ kiˍ taˇ monˇ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aˬ lehˬ lawˬ haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon jaˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. G'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui kehˬ lo chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te htawˇ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon tcuh laˇ ve pa taw ngaˬ hui te ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh daꞈ jaˇ ve hk'aw kanˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'a chehˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ g'aˇ le le htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi pun teˇ nyi kanˉ te g'a leh dawˇ sha gaˇ sha leh hk'a yaꞈ caˇ g'a dawˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ te kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ naˬ kuiˬ gu kuiˬ htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ daꞈ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ tuˬ ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui nyi ma yeˬ lehˬ te ve awˬ hk'aw lo law taˍ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ la tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ.